Big up Crosses TV. Crosses TV. Run with it bloodclaat now. The thing about it is, it's so sad. Mi left him fi think that he was, him did a go do everything weh him wanted. I left it for him 'cause him wanted fi gwaan wild, him want fi fuck, him want fi do it. So mi left him. When mi left him, all the things dem weh him wanted, it never worked out. So mi just seh fuck it. It's come down to the fact that mi see him and the people dem afraid. Remember, the whole of dem gang up and cuss mi. The whole of dem, the whole of dem gang up and cuss. But difference between me, mi never afraid. Mi nuh afraid and mi nuh back from none of dem. 'Cause Beauty Bling coulda cuss bloodclaat mi. I know mi ready fi cuss her and tek her around. Big pussy got a girl. Mi did tell unu. And mi did a wait pon a day like this. Mi did tell unu. Mi did tell unu, mi did tell unu seh a day a go come when time O'Neil a go find out Beauty Bling fake side and the whole of dem a go show down. But mi a go bloodclaat there fi laugh after the whole of unu. Mi did tell unu. Every time mi talk out a yah so, before unu start talk it or see it, mi tell unu bloodclaat, every bloodclaat. But unu nuh listen to mi. Unu nuh listen to mi because guess what? What, what? True mi nah walk and thief clothes and tell lie and do the bloodclaat the most or go out and, or what? Or what? My apartment nuh look like Airbnb. Unu nuh waan listen to mi. Unu luck, unu can stay there. When Jesus did come, Jesus never dress up inna riches. Jesus never dress up inna riches. The people follow him. Him true followers dem follow him and they were blessed. And they were blessed abundantly. So unu can stay there and nuh follow bloodclaat mi and listen to mi and don't get the blessings. Yuh can seh every time from the first mi start Instagram, everything weh mi, a Destiny. Mi gonna tell unu this, mi gonna tell unu that. Mi stop argue with she. And one thing she do, she touch my corn. Destiny touch my corn. And when Destiny touch my corn, she feel she coulda answer with mi, and mi look through her, mi look in her eyes, mi look in her face, mi deh pon Jesus Christ. Mi can't argue with she. She done for already. She nah no far a go. She soon drop off a the map. She a go get so bored. The difference between me and Destiny dem, the difference between me and Destiny dem, and all a dem likkle batty bwoy yah, mi have talent, mi have ambition, and mi have ways of surviving. These people only tend, remember, nobody really follow these people in real life. Nobody really likes these people. Nobody would really hang out with these people in real life. Nothing weh these people do, nobody is coming to dem event. Nothing. In real life, mi a tell unu this. If she and me fi throw a party, if me and Destiny fi throw a party right now, people a rather come to my party than go to Destiny party. And can I get a amen? And mi know that fi a fact. And yuh know why mi know that fi a fact? She's only used, she's only reserved for a certain period of time. Meaning, when everybody, the hot people, when, let mi tell yuh this, Destiny, let mi correct yuh. 'Cause yuh talk like yuh the hottest girl pon Instagram and yuh a celebrity, yuh hire every girl. What happens with you is that when me, now all a the hot gyal dem, me security and all the top gyal dem pon live, but people really like to watch our live, our presence, they resort to you because you're kinda like the China, you're like the China entertainment, like you're like that plastic entertainment, so dem kinda resort to you, but nobody really likes you because you're annoying, you're disgusting, you're ugly, and you always have some, like, you have shit pon your mouth or something. You're always inna this bonnet, and you have tall hair. You smell, you look like you smell like foot, cheesy foot. So, bitch, what the fuck are you saying? What the fuck are none of you bitches saying? What the fuck? Huh? What the fuck unu feel like? Yeah, then you have your big mamba friend that look like she come from some part of the middle of the sea. Big pussy Beauty Bling, the whole a unu a team up. Bitch, unu can't play with bloodclaat me. Unu can't play with me. Because guess what? Mi nah have no time fi pretty up nothing fi unu. Mi nah have no time fi go inna the apartment. Mi nah have time fi do none a bloodclaat that. See my happiness here. Fendi. My money and my bloodclaat green card and my suit. 'Cause bitch, and mi never lick out from but bloodclaat. Mi da done mi city bloodclaat ship already. You understand? Mi have a bloodclaat a wait till this bloodclaat court over. Eh? 'Cause you know mi well waan hype unu with my passport. Mi waan show my passport and some of, 'cause some a unu nah never get a passport. Bitch, first of all, bitch, I'm talk about bloodclaat vacation. Vacation. So good, girl. I'ma teach you something about vacation. Vacation a when you come out of your country and you go inna one next country. So good, girl. Vacation a when you deh inna your same country and fly around your country. Go ahead, dirty girl. You smell like poop with your cheesy foot self. You can't play with me, dirty girl. Yuh stinking friend dem, and yuh shit, and yuh shit, and yuh shit up friend mental. Try to play wid mi like I'm ramp up wid bloodclaat, but mi tell yuh, Honey supposed to get it, him deserve it. But anyone, but mi seh, mi want to know, mi want see nothing again pon di bloodclaat internet or rub mi di wrong bloodclaat way, unu see. Yeah, come on, all a unu a come and come and a bloodclaat gather seat and a come keep bloodclaat, and a come keep conference and deh pon him bloodclaat. Dem go suck unu mother, big pussy gyal. And mi tell unu bloodclaat this again. Until di day him inna him relationship and him official inna him relationship, and mi know seh him partner dat and whatever. I'm just seh fuck it. Bitch, anyone a unu feel like could walk come class, mi go could walk come take no set to fuck Bright, bitch. And mi tell yuh again, and mi alone supposed to deh pon di internet and deh pon him name, bitch. Because guess what? Mi spend my money pon him. Mi feed him, mi clothes him, and mi bloodclaat take care of him when him sick. Mi do whole heap a bloodclaat things. So any class yuh a class, and mi supposed to class him. None a unu suck pussy, lick out batty, nyam fuck, nasty, big pussy Bling. Bling weh yuh mek yuh man fuck yuh daughter. And big pussy Destiny weh yuh fuck yuh cousin and flip yuh cousin dem and yuh parents dem weh hate yuh. And big pussy Mental weh hungry a Jamaica, bitch, 'cause mi always come Jamaica, Mental, mi see yuh a Jamaica, lick off yuh face. And mi mek di bwoy dem from May Pen find yuh bloodclaat and do yuh whole heap a things. Don't play wid bloodclaat mi, bitch. Don't play wid mi. Don't bloodclaat play wid mi. 'Cause mi have mama, hey, mi have di bwoy dem a Marvel a wait. Tell dem seh anybody a Jamaica ramp wid mi, but no gyal a Jamaica nah really ramp wid mi. Yeah? See, Kenneth dem, Kenneth have a whole heap a bad friend dem. A ask Kenneth, mi have my whole heap a my friend dem, my friend dem nyam people. Don't play wid bloodclaat mi. I am not the one to go to ramp wid mi. Mi mek dem find yuh a Jamaica, bitch. Fuck yuh feel like, go suck yuh mother. Yuh come and come and ramp ramp up wid bloodclaat Honey, wanna fuck unu feel, go suck unu mother. Go suck unu mother, big pussy Jada Royal, all yuh dirty gyal. All yuh mi haffi lick inna yuh face, too, yuh know, dirty gyal. Yuh mi haffi lick, and guess what? And as mi tell him again, I don't really risk bloodclaat thing weh happen to him, because what? Claat, lick, lick, and di same bloodclaat problem used to have wid him. When mi and him used to too bloodclaat friendly, I used to too fuck nice wid everybody. Everybody was sell him out. Yeah, but yuh know what dem, and me, he knows me. If unu ask him, I am not friendly, I am antisocial. I don't even go a gyal yard. See di Kiki a mi friend and mi don't even go a Kiki yard. Mi nuh go a gyal yard. Mi nuh play wid gyal. No, mi nuh like Jada long time, 'cause Jada did seh something to mi. If yuh understand, always I said I don't like Jada. Jada was my friend. And she used to go like seh she nuh like Honey, but yuh still when mi and Honey stop talk, she suck him moon and she fuck him. And she nyam out him batty hole. Well, di both a dem, di both a dem agree to it, so di both a dem nasty. Wid dem big dirty bloodclaat. Seh, bitch, mi done class. First of all, mi done class Destiny already, yuh haffi understand. There's nothing on Destiny to talk about. Destiny is like a big capital letter in society that you have to break down. Mi done rub she already. There's not much pon Destiny fi, remember, Destiny look dirty. Destiny is not a, Destiny nuh good looking. Destiny nuh have no ambition. Destiny never work a 9 to 5. Destiny is she cranny. She di only gyal mi see pon her birthday and her birthday party always always late. Yeah, yuh birthday party always, 'cause di gyal nuh like yuh. Yuh see di gyal really fuck wid yuh, nobody nuh really like yuh. Mi nuh know why yuh nuh go hide yuhself, bitch. Yuh only resort to social media. And yuh know what? Yuh know what? Yuh walk and pay fi whole heap a bloodclaat things. Yuh feel like we nuh know. We know di things dem. We know di things dem weh yuh pay for. Yuh pay fi things. 'Cause inna real life, yuh hate yuhself. And yuh go through depression and yuh sad. Yuh waan kill yuhself. So stop coming pon di bloodclaat internet and pretend wid bloodclaat people and pretend like yuh better than anybody. Pretend like yuh can cuss. Bitch, yuh can't cuss mi. 'Cause mi can tell this man di devil himself. And mi can see right through bloodclaat yuh. Yuh have a very dark end. Go suck yuh mother. Yuh can't play wid mi, dirty gyal. None a unu can play wid bloodclaat mi. This thing hard end fi mi, and mi get di bloodclaat, mi get di bloodclaat shift on di roster. Can't play wid bloodclaat mi. Any gyal a come fi mi, yuh haffi go get yuh team and come good. Bitch, yuh haffi go sell yuh, bitch. Anyone a unu a go play wid mi, yuh haffi go to di baddest team and come fi mi. Dat mi a bloodclaat, and mi alone. I mean, I remember mi nuh draw for, I remember mi nuh create my team yet. Mi nuh create my team or my analysis yet, so yuh know seh mi alone bad. Come bloodclaat, come and play, play wid bloodclaat, only wanna suck wid. Mi seh, mi di rest a di bloodclaat day. Fi di rest a di day, mi hear none a unu pon him bloodclaat name, or none a unu come back live and seh bloodclaat nothing. Or nuh come on a chat or nothing weh irritate mi a unu bloodclaat. Seh this is a bloodclaat warning. Wid a big pussy Destiny, Big pussy Mental or big pussy Beauty Bling, bitch. Mek mi hear none a unu seh nothing bout bloodclaat him weh mi nuh like. A unu sick a suck pussy girl. Mi nuh tell no bloodclaat this, and mi go mek sure mi want it. This nuh have nothing fi seh mi want him or mi rate it, but a mi alone. A mi alone supposed to bloodclaat class him and bring him down and talk any bloodclaat him want talk bout him pon di bloodclaat internet. 'Cause guess what? Him was mine and him belongs to me, and a mi did bloodclaat own bloodclaat him. When nuff a unu a come gwaan like unu waan come talk down to him, weh di fuck unu did bloodclaat deh 2017, 2016 and 2018? Weh unu did deh 2015? Weh di bloodclaat, unu go suck unu mother. A big pussy Beauty Bling a walk a linger linger every bloodclaat place. Yuh nuh have no bloodclaat papers. Yeah, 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 yeah. Ass tail bloodclaat synthetic hairstyle dem. Dirty gyal. When yuh smell bad, so mi know yuh pussy supposed to smell like yuh head. Dirty woman. Fuck yuh a talk bout, go suck unu mother. Nuh come bloodclaat, go unu waan come text a bitch. If yuh unu cyaan come form no team pon him, a go unu waan come tek no set pon him. A go unu waan come. Weh? A know mi a strip bloodclaat naked fi di whole a unu and tek unu on. 'Cause a dat unu want. Unu want fi see mi. Unu want fi see mi go back to mi olden days. Unu want see mi go back to mi olden golden days. And I will give it to unu. I will do it. I will bloodclaat do it. I will tek a day out a mi life. I will tek a moment out a mi life and return to those days of when I was the dragon and show unu. 'Cause unu swear think seh unu have anything popping and nothing happening. When di whole a unu a scabby. One bloodclaat bunch a scabby gyal a get up pon one bunch a scabby half dead bloodclaat walking dead gyal a get up pon Jesus bloodclaat children. Eh? Jesus nice bloodclaat. When unu get up, when unu get up, when unu batty vampire self, when unu batty disciple self, when unu batty bug self. That's why Kenneth son, please go check on yuh bed. Destiny, go check yuh bed fi di whole a batty bug dem weh deh pon yuh bed. Go suck yuh mother, unu can ramp with honey, big can ramp with honey, go suck unu mother. I'ma seh it again, I'm gonna tell you again. And mi supposed to bloodclaat come over here, come seh weh mi waan seh bout him. Any big pussy gyal seh something bout him, when I like, unu go get it. Go suck unu mother. Bitch, mi seh mi a wait. Yuh nuh know? Mi seh mi a wait. Bloodclaat, bro, get up, get up and, you know, I don't have any problem with you. Come, Fendi, come. I'm sorry, baby. I'm on my phone. Come. She get up. Oh, come. You know, I don't have any problem with you. And he has problem with you and he wants to still argue with you. Go suck yuh mother. But bloodclaat, only wants to argue people dem. Only wants, and only nuh like di bloodclaat people, 'cause di people dem evil. Di people dem a shit. Go suck yuh mother, dirty gyal. Awa, awa, awa. So yuh see seh Destiny a mek bloodclaat whole a things pon TikTok and bloodclaat things and a get money. Yuh feel like a go over Destiny go get money. Go suck yuh mother, bitch. Mi did know yuh was a dirty whore, yuh know. Mi know yuh was a dirty whore. Yuh know yuh a dirty whore. When di girlie come and bust it pon yuh and seh yuh a fuck di drug dealer. And when di drug dealer come out, yuh a fuck di drug dealer friend, yuh walk and yuh fuck, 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 fuck. Mi did know seh yuh always switch to di highest bidder. That's why mi did a wait fi see seh something, one day O'Neal drop off, and him like get fi see yuh real colors, and he did. And we see yuh real color. So yuh feel like seh yuh going over there go mek more money. Move yuh big, hungry, big black bloodclaat self and go get a 9 to 5 and go suck yuh mother come off of di internet, bitch. Yuh supposed to be somebody auntie, somebody grandmother, bitch. Go learn, go soak some peas and go wash some rice and go wipe out yuh house and go be a wife. Go be a bloodclaat wife. Go be a lady and come off of di bloodclaat internet and get up every day with a big raw bloodclaat smelly pussy self. Yuh nuh wash yuhself with vinegar. Yuh get up pon di bloodclaat internet, a bloodclaat inna gyal business and batty business. If yuh go be a husband, yuh coulda never be a wife. Yuh coulda never be a wife and live with yuh husband inna house and get up pon batty business. Bitch is a curse. Yuh's a bloodclaat disease. And mi hope seh anybody son weh deh with any bloodclaat mama know who yuh is, di mama class, and di mama supposed to hate yuh 'cause yuh a jankro. Yuh's a dirty bitch with a raw bloodclaat. Seh, bitch, yuh can't put mi, mi wash yuh with vinegar and wash yuh like a plate and hang yuh out fi dry 'cause yuh well bloodclaat mildew. Sour power gyal. Big pussy Beauty. I don't know. I don't want to record mi face, yuh know. 'Cause mi nuh like record gyal face, yuh know. I don't want, if yuh a go record mi, black out mi face, 'cause mi nuh like record gyal face. Mi know mi face cute, but mi can't bother. Yeah. Well, yuh rap with mi, mi seh, yeah, yeah, shit belly bloodclaat, shit belly friend. Mental ramp with mi. I want use something yuh put inna car. And why is it something yuh put in her can push it up right in her mental body so she can smell good? 'Cause yuh know seh every time all she walk, mi love, she know she smell like toilet. And when I look at her face, she smell like toilet. Bitch, yuh look so fucking sick. Yuh look like yuh malnutrition. Yuh look like yuh have jaundice. Yuh see so near yuh eye dem yellow. Bitch, yuh look like a whole heap a things a go on yuh body. Mi never tell yuh seh yuh have AIDS or HIV. Mi seh yuh look like yuh have jaundice and yuh suffering from malnutrition. Yeah. Yuh look so fi true. Yuh eye dem yellow. Yuh bloodclaat inna yuh shoulder corner dem look like plate, look like bowl, like yuh can throw soup in dem. Yuh hand dem unbalance. Yuh teeth and yuh face unbalance. Dem always seh, "Show mi yuh friends and I tell yuh who yuh are." Look pon my friend dem and di kinda people dem mi talk to. And yuh know who I am. But look pon unu and di kinda people dem yuh tek. Destiny, dem a yuh ugly friend. Mad gyal, Aishana. Fuck out. Not name but Aishana. Jesus Christ, mi a call people dem name. Mad gyal Amari. Bloodclaat Big Pussy Beauty Bling and all a di bloodclaat jing bang dem and bloodclaat aluminum scrap, yeah, yeah, Big Pussy scrap metal bloodclaat friend dem. Mi know Mental did a look O'Neal inna him inbox because Mental feel him coulda get, but yuh have a difference between Mental. Yuh haffi understand, Mental don't look like me. None a di bwoy dem don't look like me. And none a di bwoy dem nuh have attributes like what I have. Di thing about it, people see mi inna mi apartment and think seh, "Oh, mi poor, mi this and mi that," and mi seh, "Bitch, mi a go through a bloodclaat moment in life." Mi a start from somewhere, 'cause guess what? Unu nuh understand is that mi live inna mi good, nice place a Co-op City with mi family dem. Mi man never have no papers, and mi man did need somewhere to stay. And mi come out a mi house. Difference between me, I can do something what unu can't do. Mi come out a di house and get mi man a place somewhere to live. 'Cause mi never want mi man living in a room with him mother, and I did that. We fight, we mash up di apartment, and I made a promise to myself, seh mi and him break up, and I'm not fixing it, I'm not painting it over, mi nah do nothing. I am going to leave here because there's too much bad memories in here. I don't want to stay in here. So, yuh know, I'm class, mi a tell apartment, bitch, dat damn nuh fi move mi, because, bitch, when mi get inna mi new apartment, a dem turn fi come talk to mi, 'cause mi a go show unu how place supposed to look. And di difference between mi and unu, mi have credit score. I can always take out my furniture dem from Raymond Flanagan and all a di good place dem. Mi and unu nah go buy no Fordham Road furniture or no bloodclaat something weh a light up like a Christmas party. Come suck up mi pussy. Kevin FX seems like she have good furniture. She and my grandma look like dem have good furniture inna dem house, 'cause dem talk about good furniture and good quality vintage bloodclaat things. Unu nuh use vintage things. Mi and unu batty man is not the same. I'm not a fairy. Mi nuh need nothing fi light up inna mi bloodclaat house, 'cause mi nah keep pepper light party. Mi need vintage furniture inna mi house because mi is a man, and mi older, and mi have dog, and mi have pickney, and mi have in a relationship, so I'm supposed to have big people things inna mi house, big strong bloodclaat things inna mi house, things weh mek bloodclaat sense, things. My furniture dem weh mi cost. By di time mi done pay it off, it's like mi a pay off a credit loan. Yeah, 'cause mi want good bloodclaat things inna my bloodclaat house. I don't know Christmas, 'cause nothing never merry fi dem yet. Dem never merry. Dem nuh celebrate Christmas. Dem nuh get Christmas 'cause dem never merry yet. Hi. Fendi. I'm on the phone, baby. You see how Fendi a look fi mi? Hello. I'm on the phone, baby. Hi. Yeah, mi am a happy dog. Mi am a happy bloodclaat dog. Don't tell mi dog happy. Mi and mi dog happy nuh bloodclaat. A straight bloodclaat positive. Unu can't come class nobody over here, so. Unu can't talk to nobody over here, so. Can't play with bloodclaat. Go suck with dem mother. Unu can't play with this. Don't play with it. Don't play with it. Don't play with it. Come on, baby. Don't play with it. So anything weh likkle class, mi a tell mi seh, and if yuh want class, mi a tell bout my batty hole. Mi supposed to tell bout my batty hole because one thing mi can tell unu seh, ask O'Neal, unu and him a friend. Ask him bout mi kunash nash. My kunash nash tight and my kunash nash pretty. And mi never want used to eat my batty because mi never used to like bwoy push dem tongue inna mi batty hole because mi used to believe seh di bwoy dem mouth dirty and nuh clean. And when mek dem near mi batty hole, mi batty a go look like dem face. So I don't mek people eat my ass well. Mek like di pretty Spanish bwoy dem eat mi ass, 'cause di bwoy dem pretty. But like black Jamaican man, dem near my batty because mi believe seh dem near my batty, dem face a go look like mi batty a go look like dem face, so I don't do it. Munchie, I mek sure seh yuh nuh mek grandma hear. Mek sure yuh nuh mek grandma hear di live, yuh know. Because mi need fi come over deh, but fucking probation officer did hold mi up. Cha. So mi haffi, mi just not too long and so and come back in. Be good, Fendi, breeze di ends, mek yuh mama cuss. Dirty gyal, don't talk to that line of big